Sisimiuni Ilulissanilu tunisassiorfinnut raajat tulaanneqartartut ikiliartormata sulisut sulinikinnerulernerannik kinguneqarpoq. Maani tunisassiorfimmi soorunami annerusumik iliuuseqarsinnaavallaanngilagut. Arnaq inuusuttunnguaq rekordiliisoq aamma takusaqarfigissavarput, Qanorooq isiginnaarluarisi. Sisimiuni imaluunniit Royal Greenlandip Sisimiuni Ilulissanilu tunisassiorfiinut raajat tulaanneqartartut ikiliartorput. Royal Greenlandip Sisimiuni tunisassiorfiani ullut suliffiusartut arfinilinniit sisamaannanngortinneqarput. Ullunut sisamaannarnut tunisassiortalernitsinut pissuteqarpoq soorunami tunisassiassat tulaanneqartartut ukiuni kingullerni appariartornikuunerat. Raajat pisarineqartartut suli ikiliartortut Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataani erserpoq. Assersuutigalugu sinerissap qanittuani pisat januaarimi 2022-miit 2026-mut pisat ikileriarsimasut takuneqarsinnaavoq. Tunisassiassat naammanngitsut tigusarutsigit allatut iliorsinnaanikuunngilagut tassa ullut tunisassiorfiit ikilillugit imaluunniit tiimit tunisassiorfiusut ullormut annikillissallugit, taamaanngippat tunisassiatta annertususaanut sanilliullugu piffissamik atuivallaalertussaagatta. Sulisut sulinikinnerulernerat pissutigalugu tunisassiorfillu tunisassiornikinnerulernera aarlerilersitsisoq fabrikkimi pisortaq oqarpoq. Soorunami sulisut ilaatigut tupinnanngitsumik ila tiimit apparpallaarnissaannut ernumassuteqarput. Aalisarneq nalunngilarput aamma maani Sisimiuni ilaqutariit amerlasoorpassuit inuuniutigaarput aalisarnermik aallaaveqartumik suliaqartuusugut. Tupinnanngitsumik tupigissanngilara ilaqutariit aamma ernumappata tassunga tunngatillugu. Sulisullu pikkorissut sulisittuaannarnissaat tunisassiorfillu tunisassianut tikiunneqartunut naleqqussarnissaa oqimaaqatigiissaariuminaatsuusoq Hans Lars Olsen nassuiaavoq. Sulisorpassuaqarpugut maani tunisassiorfimmi sulilluartunik aammalu suliffimmik allamik qinersissanngippata soorunami piffissaq tassalu tiimit atorneqartut tunisassiortumut appasippallaalinnginnissaat. Tassani oqimaaqatigiissitsiniarnikuuvugut isumaqarluta tamanut pitsaasumik. Tulaasakinnerulerneralu iliuuseqarfigiuminaatsoq taanna aamma oqarpoq. Maani tunisassiorfimmi soorunami annerusumik iliuuseqarsinnaavallaanngilagut pissutigalugu uani tunisassiassat aallaavigalugit sulisuugutta aammalu taakkua naleqqussarfigisariaqaratsigit. Tunisassiorfiit qanoq sivisutigisumik tunisassiornikinnerussanersut oqaatigiuminaatsoq fabrikkimi pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Qaqortoq mittarfittaangajalerpoq, Narsarsuarmili suliffeqarfiit suneqassanersut pillugit Naalakkersuisut aalajangertariaqartut Kujallermi borgmesteri nukingisaarivoq. Qaqortumi mittarfittaasaq qaammat ataaseq ullullu tallimat qaangiuppata pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqassaaq. Tamatuma kingorna Narsarsuarmi suliffeqarfiit Naalakkersuisut akisussaaffigisaat suneqassanersut Kommune Kujallermi borgmesterip paaserusullugu nukingisaarivoq. Qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppat allanngortoqaliivippoq, innuttaasut suli apeqqutigissaqarput. Narsarsuarmi nakorsiartarfik Naalakkersuisut illuutigisaat aamma allat kiisalu ikummatissanik pilersuinerit qanoq pineqassanersut Malene Vahl Rasmussenip assersuutigai. Paasissutissat taakkua pisortatigoortumik aamma suli nalunaarutigineqarnikuunngillat. Malene Vahl Rasmussen sioqqullugu Kujallermi borgmesteriusoq Stine Egede 2021-mi decembarip arfernganni tamakku pillugit ilaatigut Qanoruumi aamma ima aperivoq. Illorparujussuit, inigisarparujussuit taqqamani pigineqareersut qanoq atissappat siunissami. Ulloq mannalu tikillugu apeqqutit taama ittut naalakkersuisuusartunit suli akineqanngimmata Kujallermi borgmesteri nukingisaarivoq. Nukinginnaqaaq, aamma isumaqarpunga qangalerujussuarlu taakku nalunaarutigineqareertussaagaluarput, inortuivugut, inortuipput. Aamma pisussaaffigivarput innuttaasut sinnerlugit suligatta, suliagut taakku naammassinissaat piffissaagallartillugu. Narsarsuarmi pisortat suliffeqarfii suneqassanersut aamma paasilluarneqarusuppoq. Pilersuisoq Polar Oil, Nukissiorfiit, kommuni, Namminersorlutik Oqartussat, Namminersorlutik Oqartussat ataani suliffeqarfigitai. Taakku tamaavimmik kalluarneqartussaapput. Narsarsuarmi akunnittarfiup illorsuartaa aamma assersuutigineqarpoq. Taanna Greenland Airportip maanna akisussaaffigaa kommunillu tigusinnaagaa neqeroorutigineqarsimalluni. Apeqqutit Naalakkersuisut maanna akisinnaanngisaat pissutaallutik tamanna suli aalajangiiffigisinnaanngikkitsik borgmesteri aamma oqarpoq. Susassaqartut assigiinngitsut oqaloqatiginikuuagut qanoq atorneqarsinnaanersoq kisianni aalajangerteqartinnagu, uagut taakku suleriaqqiffigisinnaannginnatsigit. Taamaammat aalajangiisariaqarput susoqarniarnersoq. Aamma uagut suliagut naammassiniassagatsigit kommunimi. Attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede sammisamut tunngatillugu KNR-imit aqagu apersorneqarsinnaalluni ullumi neriorsuivoq. Petra Amundsen nunarsuarmi rekordiliivoq. White Housemi Arctic Winter Gameseqarnerani kalaallit oqaluttuarisaanermut ilannguttumik angusaqarput. Petra Amundsen unammeriaatsimi two foot high kickimi, tassa isikkanik marlunnik qummut isimmeriaanermi pissartanngorpoq. Tassani rekordi 196 centimeteriusoq qaangerlugu 203 centimeteri tukeramiuk. Alaskameersoq Nicole Johnstone 1994-imi rekordiliinera taamaalilluni qaangerpaa. Nuannerpoq. Kisianni imatut issangannginnama unamminera tamaat sillimaffigiinnarlugu isikkami equngalaarnissaa. Nassuiarissaa iluamik nassuiarsinnaanngilaq. Kisianni nuannertoq. Sassarninni pissullugivara. Kuupik Kleist ukiut 12 politikkimiinngereerluni Folketingimut qinigassanngortilluni nalunaarpoq. Nunarsuarmi pissutsit allanngornerat aamma USA-p nunatsinnut tatisimanninnera pillugu oqaaseqarpoq. Inuiaqatigiittut massakkut pisariaqartitarput tassaavoq illersoqatigiinnissaq, ataatsimoornissaq aammalu suleqateqarnissaq. Folketingimilu partiit tamaviisa suleqatigiinnissaat piareersimaffigaara, Kuupik Kleist oqarpoq. Taavalu nunanit allanit pisunut maanna saappugut. Hizbollah Israelillu sakkortusisamik sorsulerneraniit Libanonimi inuit naalagaaffiup iluani ikinnerpaamik 759.000-it qimaasutut nalunaarsorneqarput. Hizbollah Israelilu sapaatip akunnera sinnerlugu, tassa ataasinngornermut unnuaanili sakkortusisamik sorsupput. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allappoq. Libanoni 5,8 millioninik innuttaqarpoq. USA-p Israelillu Iranimut saassussineranniit sorsuttoralernerani gassip uuliallu akiisa qaffannerannik aamma kinguneqarpoq. Now I give the floor to the President of the European Commission, Ursula von der Leyen. EU-kommissionip siulittaasua Ursula von der Leyen tamanna pillugu ima oqarpoq. Since the beginning of this conflict, gas prices have risen by 50% and oil prices have risen by 27%. Aaqqiagiinnginnerup taassuma aallartinneraniit gassip akia 50 procentimik qaffariaateqarsimapput. Uuliallu akii 27 procentimik qaffariaateqarsimallutik. Aningaasanut eurunngortikkaanni ulluni qulini sorsuttoqarnera Europami akileraartartunut 3 milliardit euronik ikummatissanik eqqussuinermut ilassutitut akeqareerpoq. Their military build-up. Europamiut sakkussianik pisariaqartitsinerulernerat tyskit sakkussialiorfiannut Rheinmetallimut iluaqutaavoq. Ruslandip Ukrainemut 2022-mili sorsulernerata kingorna Europami sakkutooqarnikkut sakkussiornikkullu annertusaanissaq pisariaqartinneqalerpoq. USA-llu præsidentiata Europami naalagaaffiit illersornissamut aningaasartuutitik qaffassagaat aamma piumasaqaatigereerpaa. Rheinmetallimi kaaviiaartitanik 45 procentit tungaanut 2026-mi amerleriassangatikkaat ukiumoortumik naatsorsuutit inernerisa takutippaat. Kaaviiaartitat 14-imiit 14,5 milliardit eurot missaanniinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Imaappoq 108 milliardit koruunit tungaannut. Tyskit sakkussanik sanaartortuisa ukiumoortumik naatsorsuutaasa 2025-moortut inerneri saqqummiunneqarmata tamanna inerniliunneqarpoq. Eine Düse einbauen mit Ammoniumperchlorat. Taavalu allarluinnarmut. Kalaallit Rangers aalisartut piniartullu nunatsinni nakkutilliiqataasalernissaannut qineqqusaarutigineqartoq KNAPK-miit isumalluarfigineqarpoq. Najukkani upalungaarsimasuutitat Kalaallit Rangersinik taallugit aalisartut piniartullu sineriatsinni nakkutilliiqataasalernissaat Siumut Folketingimut qineqqusaarutaanni allassimavoq. Aalisarsuaq avannarleq sukkasoorujussuarmik aakkiartorpoq. Taassuma malitsigissavaa angallaffiit nutaat niuerneruppat immaqaluunniit aamma sakkutuunik angallat eqqarsaatigalugit sinerissanik nakkutilliisussat. Nakkutiginninnerit ingerlanneqartartut tamakku. Kalaallit Rangers pilersinneqassappata tamanna KNAPK-p taperserpaa. Taamatut eqqarsartorissappata KNAPK-mi ajoriffissaqartinngilarput. Pissutigalugu ukiuni kingullerni nakkutilliisoqarnikkut kipiluttunartorujummik sineriak tamaat misigisaqarfiginikuugatsigu. Neriuppunga taamatut alloriartoqarumaartoq. Kalaallit Rangers qanoq suliassaqartigissanersut suli nalunarallartoq qineqqusaartup oqaatigaa. Sinaakkutit qanorlu ittuussanersut qinersereernerup kingorna aamma sulissutigissuagut. Rangersit atorneqarput aamma imaani arlaatigut ajutoortoqartillugu. KNAPK-kkut Canadamut januaarimi angalanerminni ilaatigut Canadian Rangersikkut naapippaat. Tasamani sinerissami atorluarneqarput, soorlu arlaannik annaassiniarnernulluunniit imaluunniit ajutoortoqartillugu, taakkuusarput tiguseqqaartut. Ikiuisussat annertunerit takkunnissaannut taakku paarsisarput. Sinerissami piniartut aalisartullu ullut tamaasa ukiorkaajallallugu angalasut Kalaallit Rangersitut akissarsiaqaatigalugu suleqataanissaat Siumut sulissutiginiarlugu oqaatigaa. Aningaasartuutissallu danskit isumagissagaat siunnersuuteqartup ilanngullugu oqaatigaa. Malaatiinnarlugu oqarsinnaanngilanga imanna akissarsiaqassapput, imanna atuuffeqassapput, kisianni isumaqatiginninniutigineqassooq. Akilerneqartassapput pinngitsoornatik suliamut pingaarutilerujussuarmik nunatsinnut tunngassutilimmik suliaqassammata. KNAPK-li akissarsiassat tungaatigut akuliussinnaannginnerarpoq. Massakkorpiaq taakku tungaatigut uanga oqaaseqarsinnaanngilanga. Aamma Siumunngaaq eqqartoreerneqarsinnaanngilaq suli pilersinneqanngitsoq. Issittoq pillugu isumaqatigiissummik Kalaallit Rangerseqalernissaat misissorneqassasoq immikkut isumaqatigiissummi allassimavoq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.